Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Barat kembali melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang digelar salawas 3 hari mulai dari tanggal 21 sampai dengan 23 Juli 2022. Beragam aspirasi disampaikan warga, mulai dari infrastruktur, perekonomian, pelayanan kesehatan, hingga kada lancarnya suplai banyu barasih ke wilayah Kelurahan Teluk Tiram. Anggota DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Barat kembali melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang digelar selawas 3 hari di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pangeran Muhammad Nur, mulai dari tanggal 21 hingga 23 Juli 2022. Dalam kegiatan hari pertama, warga nang diundang adalah dari Kelurahan Teluk Tiram. Beragam aspirasi disampaikan warga mulai dari infrastruktur, perekonomian, pelayanan kesehatan, hingga kada lancarnya suplai banyu barasih ke wilayah Kelurahan Teluk Tiram. Sebagaimana dikeluhkan Muhammad Amrullah, salah seorang warga Teluk Tiram, menyatakan hampir 3 bulan lebih banyu ledeng kada mengalir di wilayahnya. Bahkan permasalahan ini sudah berulang kali dilaporkan ke PT Air Minum Bandarmasih. Walaupun banyu kada jalan, ujar Muhammad Amrullah, namun biaya abonemen tetap ditarik oleh perusahaan banyu barasih ini, padahal mereka kada menikmati banyu ledengnya. Muhammad Amrullah pun meminta pada wakil rakyat di DPRD Banjarmasin untuk menyikapi permasalahan ini. 3 bulan mulai terus terang kita kayak gitu. Jadi banyu sumur itu kami memanfaatkan terus terang ya. Jadi alat plastik bagi yang apa, bagi PDAM, pipanya ada alat model biasa. Dananya mungkin ulun mohon pada anggota dewan untuk backup lah. Nah, itu pipa besi itu kalau lawas dalam 10 tahun, 20 tahun, itu mengakibatkan pipa itu mengecil. Jadi pipa tuh bahalus, Pak. Diameter pipa yang biasanya 2 inci, diameter pipa yang biasanya 4 inci, karena sudah puluhan tahun, itu bahalus diameternya. Ini nah harus segera kita ganti. Kalau kada kita ganti, babangat. Nah, tapi ujar pian tadi, kenapa sudah diganti, tatap haja banyu ini kada keluar, kada jalan. Nah, pipa nang dimaksud ini, pipa nang di jembatan ini, itu ngarannya pipa sekunder. Pipa sekunder ini datangnya dari mana? Pipa sekunder ini datangnya dari pipa primer. Pipa primer ini atau pipa induk. Nah, jadi perlu pian ketahui dalam bulan ini aja, jadi tadi apa yang disampaikan oleh Bapak-bapak Ketua Dewan memang bujur, Pak lah. Kita sudah Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin berharap keluhan warga ini harus secepatnya disikapi oleh PT Air Minum Bandarmasih. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta PT Air Minum Bandarmasih untuk sementara kada menarik biaya beban atau abonemen pada warga yang terdampak macetnya pendistribusian banyu ledeng tersebut. Kalau memang terjadinya seperti apa yang disampaikan oleh warga itu, janganlah membebani lagi dengan diberinya banyu kada datang, banyunya kada jalan, kada mengalir, tapi abonemen tetap jalan. Nah, ini yang perlu didata lagi oleh PDAM. Kalau memang itu tidak jalan, ayo coba carikan solusinya. Namun dari pihak PDAM sendiri juga sudah bersikeras untuk bisa memberikan pelayanan prima kepada masyarakat di Kota Banjarmasin, dan semua masih belum dirasa masih belum maksimal bagi masyarakat, karena masih tadi yang disampaikan bahwa ada sampai 3 bulan tidak mendapatkan air, dan mereka, apa, berinisiatif dengan menggunakan air, apa ya, air sumur ya tadi ya kalau nggak salah ya. Nah, ini perlu jadi satu catatan dan perhatian bagi PDAM agar bisa memberikan pelayanan terbaik. Namun kemarin sempat juga kita komunikasikan dengan pihak PDAM bahwa PDAM sendiri memberikan layanan air tangki antar kalau nggak salah ya. Itu juga salah satu bentuk perhatian dari PDAM ya. Namun tidak serta-merta dengan seperti itu akan bisa terselesaikan masalah. Muhammad Yamin berharap adanya solusi dari PT Air Minum Bandarmasih untuk mengatasi tersendatnya pendistribusian banyu ke pelanggan di kawasan Banjarmasin Barat ini.